Vawisun tarik ni 6, thla 7, 2023, Ninga ni a nih a. Thlirtuhai in rengin chibai hlu tak el ka buk cheu a nih. Mi ringum takhai a inthawka chanchin ei dawng danin, Langza tlanga hmelhmahai le inkapna runpui a tlung nawk a. Hi an inkapna hin ei hmelhma Meitei militant hai chu chanchin ei dawng chena chun mi paruk in hringna an chan a. Eini tieng pasalṭhahai ruok chu vangnei tlak takin thi le hliem an um nawh. Meitei militant mithihai hi mida hmutu ei unauhai a inthawka ei hriet sawng a nih. An hril pei dana chun a hliem le thi ngei ding khawm iemani zat an um niin an hril bawk a nih. An inkapna hun hi zingkar dar 11 vel a nih. Tarik 6 vawisuna bawk hin Phaileng tieng khawm Meitei militant hai le ei pasalṭhahai chu an inhmasuon zing a. Meitei militant hai chu chanse lem changin mi pariet laiin hringna an chan a, hliem inrik tak tuor khawm an um nuol bawk a nih. Meitei hai hin media news-a hai hin inkapna thi tam tak an lo um khawmin zaa 30 vel chau an suklang hlak a nih. Hi huna an inkapna khawm hin ei pasalṭhahai chun a thi tam hle dingin an ring bawk a nih. Vawisun ni bawka hin Kangpokpi-a Meitei commando le Arambai hai chu ni khat nia CM Biren Singh thusuok angin bunker hai chu suksiet vawng dingin thu an suo angin Meitei police commando hai chun ei ram santu pawlhai ṭhangna hmun suksiet tumin an hung a. Anni lai hin Arambai Tenggol le Meira Paibi haiin an hnung an hung zui bawk a nih. Chu an hung thu chu ei pasalṭhahaiin an lo hrietin lo kap el lovin an lo dang a. Hun iemani chen an insukbuoi a. An inkap dinga a um el ta lai chun army hai chu a hmun an hung tlung hlau a, an dang chat hman a nih. Army hai chun ei pasalṭhahai kuoma ngenna siemin, keiniin va sukdei tum kan ta, an thei naw chun ṭhangkawpin ei kap ding a nih an ti pek bawk a nih. Ei Pathien chu a va ṭha de aw. Army hai chu hma tieng panin Meitei police hai le Meitei misuol hai chu an va pan hnai a, an va nawr buoi a, inkapna em chu tlung lovin army hai chun ramri hi in hung kan a ni chun in thi vawng ding a nih, tukhawm hung naw ro an ti pek a. Chu phing chun a hmatawng dingin Arambai Tenggol hai le commando, Meitei police, Meira Paibi hai chu an innawr a, tukhawm hma tieng hung pan ngam um ta lovin an hnung kir nawk vawng a nih. Meira Paibi hai hi Meitei nuhmei ṭhangruol pawl an ni a, anni khawm hi ei ṭhang hmun sukse dinga an hung inthawk suok bawk a nih. Kangpokpi nuhmei ṭhangruol pawl hai khawmin an lo hrietin motor panga neka tam hi buoina hmun panin an hung inthawk suok nghal a nih. Ei nuhmei pawl hai khawm an awm nemna hai theinghilin ram le hnam ta dingin huoisenna ṭha tak an nei ve hi inpak an umin suong an um tak zet a nih. Khongnam Pukpi-a um kawm hai chu zani tarik 5 zan khan Meitei militant haiin nuhmei pathum le pasal 10 hai chu an ṭhuoi hmang ti ei hriet bawk a. Vawisun tarik 6 ni hin an hung insuo nawk ta ti thu ei hriet bawk a nih. Ei thu lak peina a chun an man hai hi an mobile phone hai an lak pek vawng a nih. Hi le inzawm hin zuk sap sa met ka ti. Kawm hai hi eini suopui unau laia lo inzel sa hlak an ni leiin, tuta hnam le hnam ei zuk buoi ta leiin lungril chi-ai takin an um a. A khaw tieng tieng khawm ṭhang la a rawl insuona ngam nei lovin, a ṭhen chun Tangkhul kan nih an ti bawk a nih. Ieng po khawm lo ni raw se. An lungril chu ei hmelhma Meitei hai nekin eini tieng an pek lem a. Iengkim thuruk mi hriltu le ei ta dinga hamṭhatna ding chu an ngaituo tho a nih. Thuhretuin ei hmang bawk a, ei thu lakna an nih ti hi ei hmelhmahai khawma hrein an man khawma kut thlak ngam chi lovin an mobile phone hai hi an lak pek ni dingin ei ring bawk a nih. Vawizana chanchin ei buotsai chena hin Kangpokpi le hmun dang danga inkapna le in inrawpeknahai a tlung zing bawk a nih. Ei pasalṭhahai chu umhmuna ṭhang chau tawng khawp ta lovin hma tieng an pan pei ta a. Kangpokpi-a Meiteihai khuo lien rak lo hmun hni a um chu kangvar an inchangtir bawk a. Mapao Khullen Khangnam-pokpi hi in iemani zat rawin hma tieng an pan pei a nih. Hi thil tlung lai zing hin Meitei militant Arambai Tenggol, Meitei Leepun le a dang dang ral do mihai an inkhumna lien tak el an ṭhang hmun remna le an ralrelna hmunpui chu Khongba Laiphamsang hmun chu hmang fawm loa tlai chi thlak nghal thei dingin ei pasalṭhahai chun vut an lo inchangtir ta a nih. Tu chena ding hin chu a thi a hliem an um nuol a chu buoina fe mek lai a ni leiin thu chieng tak a la um thei naw leiin a thi a hliemhai hi ei la suklang naw a nih. Video le chanchinthar ei hung suklang nawk huna ei hung hril sa dingin lo beisei lem ei tih. Chun chanchin ei laknahai hi a ṭhen inkapna hmuna um dam an ni a. Thuthar le thil tlunghai hi media-a ei lo hmuhai khawm hi zuk ring el lovin phone hmangin thu chieng lem ei zuk lak hlak a ni leiin a hun le hmuna hin thu chieng rak lo thil um thei a ni leiin thil ei hriet chieng nawhai chu ei hung suklang naw a nih. Thlirtuhai dam takin hringnun lo hmang inla, video danga ei inhmu a, thuthar ei hung lak khawmhai ei lo ngaithlak seng nawk theina dingin mi lo subscribe pek inla, i thu hriethai midang lo hriet sawng i nuom a ni chun mi lo share pek dingin ka ngen bawk che a nih.